Үтүө күнүнэн бэс нүөмэрдээх спортивная школа тренера Старостина Туяра Иннокентьевна бүгүҥҥү дьарыкпын эт-хаан уһугуннарар упражненияларын билигин көрдөрүөхпүт. Бастакы дьарыкпыт атахпытын киэҥник чуть-чуть иннитигэр ааллыбыт. Алларааттан саҕалыыбыт. Туттубут. Биир, икки, үс. Төттөрү ыыттыбыт. Биир, икки, үс. Биир, икки, үс. Биир, икки, үс. Аны билигин жгуппутун тоҥолохпутугар уктубут. Маннык уктубут үчүгэйдик. Ыллыбыт алларааттан эмиэ көннөрү мындайгытын барбаккына үчүгэйдик бу эргит. Уонна биир, икки, үс. Биир, икки, үс. Биир, икки, үс. Биир, икки, үс. Билигин ыллыбыт эмиэ тарбахтарбытыгар оттотуттан эмиэ туппутун туттубут. Ыллыбыт. Биир, икки, үс. Өссө биирдэ ыллыбыт. Биир, икки, үс. Илибитин түһэрбэппит ытарбытыгар биир, икки, үс. Өссө биирдэ биир, икки, үс. Бүттүбүт. Чохооннуун дьарыктанан күүстээх сэниэлээх буолуҥ. Көрсүөххэ диэри!